Timor-Leste seidauk iha kapasidade, rekursu umanu no ekipamentu atu fó apoiu ba tipu dezastre tufaun Kalmaegi iha Filipina. Iha loron 13 fulan Novembru ne'e, governu deside kansela ekipa Forsa Tarefa Konjunta Timor-Leste hamutuk 150 ba fó apoiu umanitáriu iha Filipinas, tanba Filipinas iha rekursu umanu sufisiente atu bele hala'o servisu umanitáriu, nune'e husu de'it ba governu Timor-Leste atu fó apoiu finanseiru. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hatete, governu Filipinas rasik husu kansela tanba Timor-Leste la iha ekipamentu adekuadu atu hala'o servisu umanitáriu. Buat ki'ikoan ida, ne'e ita bá ajuda, ajuda, mas boot hanesan ne'e, ida sente katak sira iha obrigasaun atu halo, ne'e maka ha'u mós, ita sente hanesan triste uitoan, tanba ita hakarak bá partisipa, maibé ita mós tenke komprende. Imi akompaña be, buat ne'e ka lae, maka'as liután, maka'as, ida maka'as liután. Iha Vietnam hotu, iha Indonézia mós, imi haree ona iha Jakarta, ne'ebé, pá. Ita-nia bá cento e tal de'it. Mas ita ne'e, ai, pá, pô, foin daudauk bee boot bá, la'ós tsunami, mas kuaze tsunami ne'e ita haree de'it imajen sira-ne'e ita sai. Ne'ebé, ita sente, ne'e, sente ita hakarak bá. Hanesan uluk terremotu halo iha Myanmar, iha buat monu de'it ne'e, ne'e ki'ikoan, ne'ebé ita bá ajuda ne'e. Ya. Ida-ne'e lae, pá. Ema hirak mak sai husi uma, ita bá ne'e, hanesan ita-nia apoiu ne'e, sira mak tenke fó fali apoiu ba ita, fó ekipamentu, fó kareta, fó buat sira-ne'e hotu ne'ebé, sente dehan liga. Daudaun ne'e governu Timor-Leste mós prepara hela orsamentu balun atu fó apoiu ba governu Filipinas. Osan ne'e ami mós kombina tiha ona, ne'ebé husu ba ASEAN, ASEAN finansas prepara hela, husi MNEK maka haree dehan se membrus ASEAN tomak maka tau uitoan, entaun ita mós tau, tanba ita-nia bá ne'e boot, ita fó apoiu ba Portugal, ne'e mós ki'ik, ida-ne'e ne'e, oi, ita haree ba ita, ne'ebé, vontade iha atu fó, fó, mas husi MNEK dehan katak ita hein, ita haree, sira kada ida tau hira bá, entaun depois mak ita haruka. Ne'ebé finansas prepara hela. Relatóriu ne'ebé sita husi Konsellu Nasionál Redusaun no Jestaun Risku Dezastre Filipinas, iha loron 13 fulan ne'e hatudu, ema na'in 232 mate, na'in 523 kanek, no na'in 125 lakon iha akontesimentu tufaun Kalmaegi ne'e. Aleinde ne'e, komunidade liu 38.000 nia uma hetan estraga no edifísiu liu 200.000 mak hetan estragu. Setór agríkola sofre lakon liu millaun 2.6, enkuantu estraga sira iha infraestrutura liu millaun 8.2. No to'o loron 13 fulan Novembru, família hamutuk 62.000 resin mak sei hela abrigu iha sentru evakuasaun sira. Ekipa kobertura, GMN.